Assalamu alaikum. Onorá ekultú ze manúiccúa dekór, e manúic ibáttu de asé uggúa bidecí fiskol faiyé, ar hodún de asé guligulá, mani fiskolor guligulá, ar hodún de asé súri, ar hodún faiyé de ref, ref to onorá sinón, refor saijjur hoór e manúic ibáttu faiyé. Ódede faiyé de ki hoilé refor fulic ziín asé iíne, mani ref ziín asé iíne faiyé, tarfor manúic ibáre kintu átor mazé hóra mari diyé. Toi de asé e fiskol, guligulá, e iínor fúañti fúañti de asé arekkán refor ID card ó faiyé. Ebar tuñí no fúniba né ki, e ID card, fiskol, refor saijjura hoór, iín loiyóre e manúic ibáye ki goríto de, maincóttu daháti goríto de, mani refor hoór findíyere, ID card diyére ref, nizoré ref dabi goríyere de asé, manúic ibáye oinno pabilikóttu endila daháti goríto. Toi de asé uggúaye éilla goitté goitté aziya kintu refe manúic ibáre gereftar gorí félaiyé, yáni hóra di félaiyé átor mazé. E manúic ibáttu zedún fiskol, zedún refor hoór saijjur, zedún guligulá ebong ki zedún súri asé, beggúlun kintu dóra háiye. Tóile ebar cúndor gorí ekkána gorí fúniyo. E manúic ibáre to dóijje de sóiyi, kintu íbar fiskol, súri iín hoçé accíl, ekkána gorí cúndor gorí fúniyo hóborgán. E manúic ibáre zettór mazé refe dóijje, mani dóri félaiyé refe, manúic zibá hotá hoóir diyam, zibáre dóijje ibáre dóri félaiyé. Foila cúrur dórar mazé ibáttu hotá neelaiyé, mani tor mal hoçé hoçé asé en hoiyére hotá neelaiyé. Hotá neelar fore ite uggúa endila ekkán zagar mazé uggúa kamara dahái diyé, ze kamarar mazé itar fottíkkán mal asé. Ar kintu taajjub óibar hotá óilde honnán hoi farer noó, e kamara ibár mazé de asé manúic ibáye mikarir ham goré de, mikarir ham hoi ham halagún goré de báiyain ókkol. Tóile ebar onoráre hoi, manúic ibá loi de asé kamara ibár mazé e ref indin giyé, zar fore eçé uggúa tor uggúa deks asé, mani uggúa feti asé. Toi feti ibár mazé zaiyóre cek goijjé, feti bútore uggúa dhoóñr giya faiyé, mani bek, bek, dhoóñr bek faiyé. De asé ref zetará asé ítara kúille, kúlar fore eçé beca beci uáin ián ókkol faiyé, faite faite de asé eçé fisóttu foila cúrur mazé faiyé de saijjur refor hoór, abar ekkán ID card faiyé, tarfor uggúa lal giya faiyé, mani toilla faiyé, toilla ebar bútore guligulá ar bidecí uggúa fiskol, súri, ín beggúlun faiyé. Ebar e bidecí fiskol, edún mal, guligulá, súri gari, manúic ibár e jiníc inín de asé faiyé de tar mikarir duanor mazé. Ite dhairek mikarir duan hoiyére de asé hala duan saladde. Toi ebar onorá ekkán bidiyo daháiyum, ze bidiyot mazé e manúic ibár e feti hoóidde, duan hoóidde, ín beggúlun fulise cek gorédde. Incállah onorá fottíkkán aró cúndor gorí buzí faribá. Tóile ebar tuñí edde añí miliyóre, fottí ekzon miliyóre bidiyowá cúndor gorí sai. Tóile bidiyowá furustaf sai diyo. Tóile bidiyowá saá cúru gorí. Onorá to bidiyowá furustaf saiyon acá gorí. Bidiyo añí onoráre zibá daháiyi, bidiyowát mazé acá gorí ennán ó deikkón manúic ibáttu ki ki jiníc ókkol faiyé de ennán. Uggúa bidecí fiskol aró mani boóut kessú faiyé, acá gorí onorá cúndor gorí deikkón e bidiyo ibát mazé. Toi zedún mal faiyé, edún mal ín faar fore de asé manúic ibáre e ref iíne gereftar goijjé, mani gereftar hoilé ziyól diyar hotá hoilde, mani kintu fulicor hotá, tarár kanun mutabek taré ziyól dibou, ín to honó añára nozaní. Toi éçe abar mazé taajjub hotá óilde uán uá, mani ite de asé mikarir duan hoiyére hala hamor duan kúille de. Onorá to deikkón zedún guli ar guligulá, súri gari ókkol ar saijjur dhairek refor háñs. Onorá to deikkón. Mani ín loiyóre ki goríbou de ebar tuñí ekkána báfi soón. Acá gorí hóborgán beci cúndor gorí buzí faijjó. Toi bidiyowá furustaf sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Tóile toratori bidiyowát mazé uggúa laik do ar bidiyowá maincóre cíyar gorí do. Bidiyowá furustaf sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Abar dol óiyum añí onorálloi ar uggúa notun bidiyo loiyóre. Bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.